memang sedirang tulang. Apa leda? Calialah dia kau dah. Alah bercaliak kok. Nak kau menyasar dia. Mengapa menyasar? Badan udah nang kurih kerempang masya. Walaupun udah kurus, masih karempiang, Ya. tapi udah punya janggai kelebihannya dah. Walau udah kurus masih tapi dia naikkan suko. Usah udah cameh dia naikkan mencari kantinyo. Janggui na sakete tu namang gantong yo manggil. Oi udah lepoh cinta denai alah taroro. Oi adia mani rancak kame saroman gulo. Lah tunggang tunggi cari piti tu adia juo. Walau udah kurui hitam masih saroman iko. Tapi cewek-cewek kalau den anggua pasti tabau. Udah lepoh cinta denai alah taroro. Usah picayo pitana urang kabake kito. Awak mandape urang tak kehilangan banyak nan banci daripada sayang. Usah dangakan apa kata urang, kita kan I love you sampai akhir zaman. Walau udah kurus masih tapi denaikan suko. Usah udah cameh denaikan mencari kantinyo. Janggui na sakete tu namang gantong yo manggil. Oi udah lepoh cinta dede alah tarara. Oi adia mani rancak kame saroman gulo. Lah tunggang tunggi cari piti tua adia juo. Walau udah kurui hitam masih saroman iko. Tapi lah cewek-cewek kalau manang gua pasti tabau. Udah lepoh apa tuh dia? cinta dede alah tarara. Usah picayo pitana urang dia kabake kito komadia. Oi awak mandape urang tak kehilangan banyak nan banci daripada sayang. Usah dangakan apa kata urang, kita kan I love you sampai akhir zaman.